Daaih ziux deix naaiv, naaiv deic-bung ninh heuc pork nor. Naaiv ninh mbuo zoux daaih bun mienh bingx laangh lo haic. Maaih khauv bun lo haic, dam somv lo haic. Mv deix naaiv, naaiv daaih benx naaiv norm norm ตลาด dorn nor nyei ninh yaac maaic. Maaic nor waanc. Maaic nor waanc haic, mangc ga'naaiv jangv daic gengh zueiz jienv naaiv. Maaiz daaih, maaiz daaih zueiz jienv naaiv nyanc aqv. Khauv bun. Mv daaih jiex muangx suoqv buoz jienv ga'naaiv daaih. ສະບາຍດີ ແມ່ສ່ຽວ ອ່ະ. ດົນນານບໍ່ເຫັນແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ມາເດ້ ຢູ່ແຕ່ບ້ານ ເບິ່ງແຕ່ຫຼານ. ມື້ນີ້ມີອີ່ຫຍັງຂາຍແດ່? ມີແຕ່ສົ້ມ ບໍ່ມີເຂົ້າປຸ້ນແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ເຮັດເຂົ້າປຸ້ນ. Naaiv gengh se mv daaih jiex muangx naaiv yie mbuo hnoi daaih maaiz ninh nyei dam somv nyanc lorqc naaiv. Gengh se mbuo mienh naaiv lorz zinh lorz nyaanh daaih dongh mv deix naaiv. Jiex muangx naaiv se Jaax yie maaiz duqv i mbuoqc jiex nyei, i mbuoqc, maaiz mbuoqc jiex caux sung. Bun mbuo muoz-doic mangc daaih hnangv deix. Duqv nyanc hnyouv, nyanc haaix nyungc yaac mv bei lorh. Janx zuangx ndiangx, maaih ndiangx. Maaih khauv bun, maaih norm waanc. Mv deix janx naaiv ninh mbuo maaih fu'jueiv mingh zoux gong mv bei lorqc, ninh mbuo zorqv janx nyei ga'naaiv daaih maaic. Zorqv janx ga'naaiv daaih maaic, o, mbuo mangc ga'naaiv. Mv deix biouv maaih yangh nyei, cingx jaa yie daaih maaiz naaiv ninh jiex, maaiz jiex, zaqc nqaang. Ndoih se ziouc dingh naaiv, naaiv buatc dien dorngx naaiv buatc mv maaih nyaanh baeqv nor, mv gaux nongc oc. Nyaanh baeqv, nyaanh baeqv oc, daaih maaiz duqv oc. Mbuo mangc ga'naaiv. Một đứa chị la đông. Không phải của tôi, của ba nè. Bán 10 đồng. Bạn này bán ba bi thì vì hai bi là đủ rồi. How much this one? Five? Ten. Bốn. Don't have no stomach. No side. I like the inside stomach. Yeah. Only Friday. Oh, Friday? Yeah. Okay, Friday, yeah. Saturday and Sunday they come. Okay, then I come here Friday. I need the Friday you come. Stomach, yeah, I need stomach. Se yaac daaih nzueic nzueic. $5. Dungh nyaangc, dungh nyaangc. Naaiv maaih oix? 10 ndorn. Yietc zungv 10 ndorn. Naaiv 22. Mv norm ni? 10 ndorn. 10 ndorn, 10 ndorn. Naaiv nyungc ga'naaiv ndaang wuov, nyungc ga'njimv wuov, ndaang-njimv. Norm da'laatv naaiv nor, mv maaih 200 nyaanh nor, daic mv duqv oc. O, yienc si nzueic daic. Yie mbuo heuc mungv longx yienc si nor, mbuo muoz-doic aac, mbuo heuc nyungc bei oc, mungv longx yienc si. Yie mbuo heuc mungv longx yienc si njimv wuov. Deix nyungc naaiv, an laapv an, zoux ngorc orv hlaax kuv haic oc. Mv deix nzueic haic niaa. Mienh se hnangv maaic da'latc dorn nor, mv gaengh buatc jiex naaiv ga'naaiv jiex normh yienc si. Fanh ziu. Maaic biouv. Jiex daaih maaih norm waanc. Oix longc naaiv funx naaic. Funx naaiv naaiv. Funx njiec douz. Ziux biouv. Ziux daaih janx ong. Ga'naaiv, fu'jueiv nyei ga'naaiv. Nduov fu'jueiv nyei nyaanh hnangv deix naaiv. ขนม. Nduov fu'jueiv nyaanh. Mbuo ndorm daaih naaiv maaiz deix norm waanc nyanc kuv deix oc. Mbuo muoz-doic aac, daaih naaiv se yie mbuo nyanc domh zunv nyanc orv ziqv. Haaix nyungc yaac maaih nzoih, ngongh orv zouv daaih, kouv bun yaac maaih nzoih nzengc, mbuo mingh muonh dingc aqv. Norm porng naaiv se jangv nyei oc. Naaiv nitv jienv ndau yie mbuo biauv hlen fatv nyei norm dorngx naaiv. Jienv mingh naaic horqc dorngh, fu'jueiv doqc sou. Jangv haic oc. Ndiangx lamh ndiev ndiangx yaac, ndiangx yaac laangh gau. Mbuo mangc gaax deix ndiangx nzueic nzueic. O, nor maaih mbopv maaih mbing lorz haic, daaih yiem naaiv nor yaauc haic oc mbuo. Duqv dauh mbopv fai mbing daaih an jienv naaiv nor, se mv gaux ninh mbuo tiux. Yiem haih gaux laangh gau, jorm nyei coc daaih naaiv, maaiz ga'naaiv daaih lorz dorngx zueiz jienv ndau nyanc zoux njien-youh gau. Mbuo mienh lorz zinh lorz nyaanh daaih zuqc nyanc nor. Mv nyanc nor, hnangv mienh gorngv nor, mv haih dorh mv duqv mingh. Mbuo mangc gaax, janx maaic ga'naaiv naaic gengh mv zeiz gorngv hec aqv. Naaiv meih daaih hitv deix aanx deix fai hitv deix dangh biaa mong dorngx nor, zungv maiv dorngx dingh lotv naaiv naaiv. Mv dauh suqv hoqc taux. Mv buatc auv mienh ndau nyei laeh. Ziux gau lorz mv buatc auv nyei niaa. Auv yangh jauv nzuonx nyei lorqc. Auv butv ga'qiex yangh nyei jauv nzuonx nyei lorqc. Bieqc sieqv maengx cuotv aengx normh siqv, aengx benx biangh baeqc guaix naaiv nzueic zuqc. Cingx jang mbuo huaav porqv mingh maaiz duqv jiex, maaiz duqv biaa juqv norm jiex daaih zong nyanc, zong guoqv hnangv zaang oc. Aengx zengc mv aax naaiv daaih yie fietv daaih yie zong la'guaih sui. Kungx buatc sieqv dorn zong la'guaih sui aqv. Jangc dorn mv buatc haaix dauh zong la'guaih sui aqv. Yie zuqc zong daaih guaav suiv jangx dorn. Haaix nyungc yaac benx zoux duqv horpc wuov nzunc nor, peux duqv daaih nor kuv haic nyei. Zoux mv horpc wuov nzunc nor, zoux daaih gorngv maiv benx nyanc. Mbuo mienh aac, mv hiuv duqv. Mv buatc nyei ga'naaiv guetv nda'guaih jaax yaac laeh. Oix zong nzunc maiv muangx biouv nyanc aqv. Buatc ga'naaiv sui nyanc, om nzueic zaamv cuotv aqv. Mv hiuv naaiv gengh mbuo muoz-doic gorx-youz aac, ninh mbuo gorngv gouv, gorngv mbuo muoz haaix dauh buatc ga'naaiv sui mv cuotv om nzueic nor, dauh naaic daaih maiv nangc aqv, kouv nyei. Buatc ga'naaiv sui, buatc sou nzeic zaamv, buatc qiex jiez nyei nor, deix naaic maengc zungv ndaauv nyei, mv zuqc nzauh, zuqc yiem duqv lauh nyei oc. Yie gorngv daaih mbuo zorqv daaih sou mangc gaax oc. Mv gorngv jangc dorn sieqv dorn nor, mv deix jauv naaic zien haic oc. Mienh buatc haaix nyungc oix zuqc jatv, oix zuqc nqec. Gorngv haaix dauh daaih mv nqec yietc dangh dauh naaic daaih mv nangc aqv. Mbuo mienh aah, maaih buonv-sin baengc kuonx jienv ninh, ninh daaih maiv a'hneiv, maiv njien-youh. Dongh haaix dauh maiv baengc nor, ninh ganh, haiz mienh gorngv taux buatc ninh ganh a'hneiv ninh ganh, ninh ganh hnangv naaic nor, mbuo mienh naaiv. Domh sou oc naaiv, fanh ziu, fanh ziu. Naaiv nduqc norm naaiv baamc maaih, hnangv mienh gorngv nor maaih maaih mueiz doqc haic nyei oc, maaih en zingh haic oc. Nyungc an diqv dien, nyungc an diqv dien. Zuov dangh mienh caux jienv jauv nyanc. Naaiv wuov mangc gaax mbuo, mbuo gan janx heuc hnangv, duqv mbuo heuc nyungc mv bei. Mv haih gorngv lorqc, maiv buatc waac gorngv. Zanc haiz mbuo gorngv heuc biouv-jaangh, hnangv jaangh, mbungx mbong wuov. Biouv-jaangh. Ga'biqv, ga'biqv, ga'biqv. Naaiv heuc gan janx heuc hnangv. Mbuo yaac mv hiuv. Mbuo mienh maaih nyei, mbuo mienh haih nyanc naaic nyei. Ga'biu mv baac gorngv. Norm naaiv gaengh nqoix, gaengh nqoix. Gaengh nqoix. An muangx biouv. Yie mbuo heuc jiu-muangx biouv oc. Yie mbuo mv bung mienh aac, yie mbuo mv heuc biouv-gomh. Yie mbuo heuc loz-laangz biouv, yie mbuo heuc jiem muangx kuangv biouv, yie mbuo heuc naaic. Caux yie nyanc loh. Yie zorqv mv deix naaiv daaih an jienv zong aqv. Zong sui, zong ndiangx-guaa, ndiangx, guaa, ndiangx-guaa sui nor oc mbuo. Mbuo naaiv dieh dongz nzengc nyei. Benx wuov zamv deix. Buatc gaax sui nyei oc. Naaiv gorngv biaa ndorn nyaanh naaiv, mbuo naaiv, o, maiv zong funx. Kuv funx yaac ninh gorngv hnangv nor, mbuo mienh naaiv. Mbuox mienh zoux haaix nyungc, mienh hiuv mienh zoux gong, gorngv ganh ganh laanh bingx, mienh zungv auv zong wuov guaa, norm naaiv nyei ndiangx-guaa wuov. O, zong ziangx sumv aqv. Muoz-doic gorx-youz aac, mbuo haih zong sumv nyei mienh nor, zong daaih gauh kuv yie nyei lorqc nyei naaiv. Guaix zong daaih guaix nyanc hnangv. Kuv. Guaix zong daaih hnangv, zong nor hnangv. Haih bienv nor naaic hiuv aac. Wuov ganh nqoix. Guaax oc. Mv deix naaiv wuov la'baqc, la'baqc, la'baqc heuc nor, la'baqc nyim, la'baqc biouv. Nyim deix biouv aac. Maiv zeiz nyim loc, nyim ninh ganh nyungc oc, naaic biouv mbuo. Biouv wuov ga'ndiev oc. Ga'ndiev ndoih mbuo. Ga'ndiev se la'baqc ndoih mbuo. Gengh za'gau la'kuqv mienh waac nyei loh. Deix ngorc orv, orv mbuoqc, mbuoqc mborqv daaih. Mv duqv aqv, nongc jienv naaiv beuv aqv.